Ku khoroksa belai kai bini sakhamia pano bo belai kai bunya solya sakhamia abongka bini tumor tinta tumor thaja thikungo kaisa bangra ganao tai khaklapni tola kisa bohok sakawo tai kaisa ke mukhango amha ke tumor ngja duita tumor operation khaika bohokni tai uklokni mukhang khaje ko tarpore bo o operation khaimani pore bini sakhamia durbolungi thaika bosagro rang jagai ingka yakung yagrok mayangi thangka ingke chi suti phayang thangka ingke tabuk doctor tehe chikitsa khainai jangmani taisa bini liver se tai kesa onko tumor thangjaoka ingke bini sabu soriwo tumor omhaike thaitongka ingke ba bini obviously bini sak sori tebo bari naino gata buk ngangke borok banchiri nang mujungjang mani baginai borok to bisi rang pusa to kurei bigra gorib nokni borokno bisai kuno rokom mansarok halainai sangsar choli tongo bosa jogo khoroksa 2 bosorni cherai abro khibino borok khataro di dohalaike tabuk ngangkai jonogoni thani borok help sano tai jungbo saimangka media tiklai chini borong gonang PWD Runel Deborma ingkai tai anabo MLA hisebe borok request klalaiga sin phai naikhe mane o situation berakai biongni sangsarok nasiginai bongni oruk sukni kogrok khnaunai belaihan khakham ga haipano khakhabani bisingti khlainai ishorni thani diainai bo je nainani ham thainani baginai thangmani bo saksori ka ham phaidon je borok asawi thangmani janogon sano khibi kalangmani jungbo jaman chak jungbo subanai jotono lokorok suba dihlinai kok pusarino lokorokno hamai janogo kachar dihni ina kong bini mongtamo te bono tabu bojako talangjak bo monghinka priti talangmangka silcharo talang laika bosorok balok khana sapta kaisa ngkhapu sapta kaisa moto tak belakena suba sungang tong tak belakena suba sunango nongni media ni bisingti khlai bank account bo borok diri kha bank account bo emon khambong bongni obo je thanai rokni account kurui gija ba ATM bo kurui Google Pay bo kurui emon osubida nglai tolaika tabuk je riman hinga hingkai je rugini bokrajikni account number ilaika o account number do dakhangeno borok arangno borok tunuinai omhaika mane bukuk pritingka oro nukungni hamjak da nukungni hamjak bokrajikni account number obo hamba ngai to mini 3 mas hago gana ngai 3 mas hago gana 3ta tongmani 2ta khaikya ngai a 2ta khaimano hoite no mini sakhamyang thangka yakung yang maya ki sete phaya thangka ke ko bang thangka ta ngam porkhe diammo bo talangkha hapnya talangkha jibi bo talangkha boro sari me nei nogori haka ngai nogori hamo pore jeng nong mani khini phaloi sikjor ma talangkha ngai sikjor talangmani tabara sikjor naimani dakhali barote kaisa tu manuk jaw ni saw nga takhama khami baili bani thaining jaw khata gamno operation khainani ching yago rang khojang kai nog mani khini jotona phali sibakya gamno lokorona kisa ang jogo santa তারপরে যত শের জল সগৈ মানে কোন অপারেশন কাছে সে পন খাটা খাজা খাজা কো ওকে বসা চরাইবো 2 বছর চরাই 2 বছর চরাই তা বসাবো বতা বুমাই কাগজ তো তার মাসাইয়া হবং হবং মাস মা থুয়া খবস বসা তংবিনি বসা কাইসানো khol khana na বিনি লগি সঙ্গে তাম খাই মানে বিন লগি সংখাই তো চরাইনি বো ফাংখাই তো আহিনি কিসমিসা পারর মা সম হারি খালাই তো bin borang khok poi kri khata bai bo phalka ta phili rom phalba keta kan nogo tongfro no rok sakhamyang go topro tiurma rungmani saimanya da jang kola saija ni che puila fro tong jikon singgo na kola saija jang na ni tong ta bo om haiman jang mon busa kha obo khabino bo sigala puruno hoite no ungjak ngai kola saija ni tong lai ta nga ta se osto se toro to se tiurma ni saimang khata cái man phải mang cái cài như thế ta sửa cái ta cài như thế mà cái đó ta cái cài như vậy cái ta bảo cài như này đang khó khăn phi sát rồi trong một cái kẹt đó cái chúng cái áp nó lúc đó nó cái sát số bao số sao nó ta bo para kala nong mo sin mo cái binang kabra binang kabra mande area ta mande